Mäletate veel, kuidas mul olid need kaks pitsat ja kaks mahla ja siis ma pidin neid kuidagi sõprade vahel võrdselt ära jagama. Mul oli üks pitsa vaja näiteks kolme sõbra vahel jagada või siis üks liitrine apelsiin mahli jagada 9 klaasi. Sellel juhul mul olid need arvud kõik ette teada. Üks pitsa, kolm sõpra või siis üks mahl, 9 klaasi. Aga kui mul ei oleks need arvud ette teada. Võtame näiteks, et ma ei tea, mitu sõpra mulle seekord külla tuleb. No ei tea lihtsalt. Iga kord tuleb erinev arv. Eile tuli 3, aga homme 5 või 6, 7, 8, 9 ja nii edasi. See oleks olukord, kus meil ei ole kindlad arvud, vaid nende asemel on muutuvad väärtused. Ja ajame asja veel keerulisemaks. Ütleme, et mina tahan ka pitsa lõiku. Arvestame minu ka siia juurde. Ehk siis ükskõik kui palju sõpru on tulemas, ma pean alati liitma sellele arvule ühe. Ja siis ütleme, et igal osalejal on alati üks kaaslane ka kaasas. Minul ka. Ehk siis oli sõprade arv, liitsime sellele minu. Ja nüüd tuleb iga inimese kohta veel teine juurde. Ehk peame kõik selle kahega korrutama. Kui mul on nüüd selline olukord, et ma ei tea, mitu sõpra mulle külla tuleb, siis kuidas ma saan teada, kui suure osa pitsast üks osaleja saab? Kas ma saan seda ühe konkreetse hariliku murru abil esitada? Tundub keeruline. Aga mida me siis sellises olukorras teha võiksime? Kuidas oleks nii, et arvutame iga kord eraldi välja? Et kui on 4 sõpra, siis järelikult 4 plus 1 võrdub 5 ja iga ühel kaaslane ka, siis on 2 korda 5 võrdub 10. Et iga üks saab pitsast 1/10. Aga kui on 5 sõpra? Aga kui on 12 sõpra? Aga kui on 1000 sõpra? Aga kui on 1,534 sõpra? Olgu, see pole eriti usutav, et ma hakkan seda ühte väikest pitsat miljonite inimestega jagama. Samas 5 või isegi 10 äkki veel jagaksin. Aga kas on mõistlik iga kord eraldi tehteid tegema hakata? Kas saaks kuidagi teisiti? No vaatame, proovime. Näiteks seda, kui suure osa pitsast iga sõber saab, võiks ju väljendada nii. Muru lugejas oleks 1 ja nimetajas lihtsalt sõprade arv plus mina ehk 1 ja korrutatud 2. Siin on mõned suurused, mis ei muutu ja mõned, mis muutuvad. Kindel on see, et iga osaleja saab ühe tüki, ehk see 1 on nagu paigas. Ja mind on ka alati 1, see on ka paigas, ei muutu. Ja et iga ühel on 1 kaaslane ka, see 2 korrutamine on ka kindel. Aga sõprade arv on muutuv suurus, ehk matemaatika keeles muutuja. Aga tülikas on iga kord välja kirjutada sõprade arv. Piisab ju sellest, kui paneme siia mingi lühema märgi asemele. Näiteks A. Saame 1 jagatud A plus 1 korda 2. Ja ma poetan siia vahele veel küsimuse, kas see kogu kupatus kokku on nüüd miski, mis muutub või ei muutu. Aga esmalt vaatame, mis see muutuja tähendab. See tähendab, et iga kord, kui ma saan teada, mitu sõpra päriselt siis tuleb, siis ma panen selle muutuja ehk antud juhul A asemele selle konkreetse arvu. No ütleme, et eile tuli 3 sõpra, seega muutuja A väärtus oli praegu siis 3, panen siia 3, saan 1 jagatud 3 plus 1 korda 2. Ehk 1/8. Iga üks sai 1/8 pitsast. Või siis saan teada, et homme tuleb 5, panen siia 5, saan 1 jagatud 5 plus 1 korda 2. Ehk 1/12. Iga üks saab 1/12 pitsast. Ja nüüd ma küsin uuesti, et kas see kogu kupatus kokku on ise muutumatu väärtus või on ta muutuja? Kõik see kokku on ise ka muutuja, sest vastus on meil ju iga kord erinev. Nii et kui kas või üks muutuja on avaldises sees, siis see avaldis ise on ka juba muutuja. Aga mis asi see nüüd on, mille me kokku keerasime? See, head vaatajad, on algebraline murd. Mis kasu meil sellisest asjast on? See on nagu valem või eeskiri või juhend, kuidas arvutada, kui suure osa pitsast üks inimene saab. Ja selle eeskirjaga me saame selle tulemuse välja arvutada ükskõik millisel juhul. Siis, kui on 3 sõpra, aga ka siis, kui on 5 või 1000. Ja see on kasulik selleks, et ma ei pea iga kord eraldi seda tehet välja mõtlema ja nuputama hakkama, vaid lihtsalt panen A asemele näiteks 3 ja mul ongi see tehe valmis. Muidugi selliste lihtsate arvutuste puhul, mida saab peast arvutada, ei ole sellel veel erilist vahet. Aga mõnikord on vaja teha keerulisemad arvutusi, kus mingi väärtus võib muutuda. Siis oleks ju mõistlik tekitada omale mingi lahendus, mis teeb elu lihtsamaks. Miski, mis arvutaks vastuse automaatselt. Sõltuvad sellest, mis muutuja väärtus parasjagu on. Ja praegu ma proovikski teha endale sellise asja nagu pitsa osa arvutamise programmi. No et teen oma pitsa osa arvutamise äppi ja hakkan siis sellist teenust müüma. Ja papi hakkab uksest ja aknast sisse pritsima, sest inimesed tunnevad ju nii väga vajadust sellise programmi järele. Nad on kindlasti nõud mulle väga palju raha maksma selle eest.
Jumal hea äriplaan ju. Great business plan. No olgu, aga kui mul on päriselt elus vaja mingit seesugust lahendust, mis teeks mu elu lihtsamaks ja arvutaks vastavalt olukorrale minu eest, siis minu meelest kõige mugavam on võtta lahti tabel arvutustarkvara, näiteks Excel. Ja siin ma teen endale ühe lahtri, kus on sõprade arv ja siis tuleb teine lahter, kuhu tuleb mul vastus, kui suure osa pitsast üks inimene saab. Ja selleks ma sisestan kõigepealt valemi. Et see töötaks, siis kõigepealt on vaja võrdusmärki ja nüüd see sama üks jagatud sulgudes sõprade arvu lahter plus üks ja nüüd sulud lõpevad korda kaks. Ja see, mis murru all, tuleb kõik omakorda sulgudesse panna, et arvuti saaks aru, et see kõik käib kokku. Ja nüüd, kui ma panen siia sõprade arvu lahtrisse näiteks kolm, siis ta arvutabki välja, et iga üks saab ühe kaheksandiku. Või kui viis, siis iga üks saab ühe kaheteistkümnendiku. Ja ma ei peagi mitte midagi rohkem tegema. Ühe korra sisestasin valemi ära ja nüüd selle arvu muutmisel vastus ka kohe muutub. Sama asja ma võiksin mõnes programmeerimiskeeles kirjutada. Näiteks võtame sellise keele nagu Python ja defineerimegi sellise muutuja nagu sõprade arv. Siin me võimegi talle täpselt sellise nime panna. Nüüd ma kirjutasin sellise koodi, mille mõte on, et see küsib minult, mitu sõpra seekord tuleb. Ja mina saan sisestada selle arvu. Ja nüüd tuleb see meie tehe. Üks jagatud, sulud algavad, sõprade arv plus üks, sulud lõpevad, korda kaks. Ja lõppu veel see, et see programmi jupp näitaks meile tulemust ka ja näitaks just murdudena. Ja nüüd, kui mul on see väike jupp valmis, siis ma võin vaadata, mis juhtub, kui ma sisestan neli. Kui tuleb neli sõpra, siis saab iga inimene ühe kümnendiku pitsast. Aga kui on seitse sõpra, saab iga inimene ühe kuueteistkümnendiku. Võite ise käsitsi arvutada ja üle kontrollida, kas see programm arvutas õigesti. Igatahes, minu elu on nüüd nii palju lihtsam. Ma saan kõiki tema pitsapidude jaoks nagu niuhti selle pitsa osa välja arvutada. Ja siit me jõuamegi selleni, miks algebrat elus vaja on. Sellised suurusi, mis muutuvad, on ju elus väga palju. Näiteks õhutemperatuur õues muutub pidevalt. Inimeste arv planeedil Maa muutub pidevalt. Autokiirus muutub pidevalt. Ja selleks, et me ei arvutaks kogu aeg igat asja käsitsi ja ükshaaval, vaid teeksime oma elu mugavamaks, ongi meil algebra. Võime ka öelda nii, et algebra võimaldab uurida arvude maailmas esinevaid mustreid ja kirjeldada neid muutujate abil. Ehk siis algebra on tehete tegemine muutujatega. Või veel lihtsustatumalt öeldes, noh, see on see tähtedega matemaatika. Algebra võib tunduda esmapilgul ehmatav ja keeruline, aga tegelikult on see vahend selleks, et elu lihtsamaks teha. Ja see oligi peamine, mida sa võiksid siit videost kaasa võtta. Aitäh!